Hello, sound check, testing mic, one, two, three. Hello, sound check, testing mic, one, two, three. Hello, sound check. Hello, sound check, testing mic, one, two, three. Hello, hello, sound check. Sound, sound. Hello, sound check, testing mic, one, two, three. Ika. Ing pu kasing mic mu, nga pu miras kayu. Sound test, test mic. Okay. Mayap a gatpanapun kekayu ngan pu. Mampisan tayu pu king pamamindis palaspas a magawang abu, a bukas, Miyerkules or Miyerkules ning Abu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Ing Ginu mantabe kekayu. Manalangin tamu. O Dios a mapamakalulu, lelangan mu kami ibat king alikabuk ning yatu, at inaus mu kami ban tukyan mi ing mayap a balita mu, kayantabe ning banal a kapulungan mu. Antabayan mu kami ngening sasadya mi ing abu a maging tanda king umpisa ning pamaglakbe mi kaniting panaun ning Kuaresma. Pagkalub mu sana king ikaming dumalan kaniting maulang panaun ning sakripisyu, miras kami king sibul ning bayung pangabait, kambe ning mibayung pamisan king kapatiran. Tumulung kami sana king kasuyuan king kapara ming tau, at magdala kami sanang kapayapan. Pamadalan da kami sana ring panalangin mi, katataulian king altar a sidya mu para kekami, king kayarian mu. Kambe nang Kristo ning Banal Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pakiramdaman tayu pu ngeni ing amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Yan wari ing pamag-ayunung kanakung makabie tula. Metung a patingapun, metung a patingapun a pamipakasakit ning tau king katawan na. Duruku yu la ring buntuk yu kawangis da ring timbu at magkasat king silisyu at king abu. Yan ing ausan yung pamag-ayunu. Yan ing ausan yung aldo karapat-dapat king Ginu. E wari anti keni uri ing pamag-ayunung buri ku, ing Ginung Dios ya ing magsalita. Ing patluran la ring tanikala ning pamamusabus, at kalagan la ring tali ning paud ban itimawa la ring mayayalipus da, pamaklian la ring sablang pud, dakayanan la king kaknan yu ring taung daranup, at tanggapan la karing pibale-bale yu. Ring pakakalulung alang tuknangan, ing paimalanan ya ing taung akakit yang lubus, at e la paimburisan, sasaupan ding sarili yung kamag-anak. Kanita at kanita ya pa mu sunlag ing sala yu, at e malibag mikamasanting kayung pamikakatawan, kalupa ning sugat mabilis king layap. Ing makaligtas a katuliran maging kalasan arapan yu, at ing ligaya ning Ginu ya namang maging kambil yu king kaulapan yu. Maus kayu. Maus kayu at ing Ginu matba ya. Pasaklolo kayu at ya ipakibat na, ati ku keni. Nung ilako yu ne busal yu ing paud ning pamanalipit, ing kamaung makasakmal, ing amanung makapanasakit, nung pagmalasakitan yu la ring taung daranup, at saupan yu la ring mabubusabus, ing bengi yang saridulum maging masala ya antimo ning aldo kaugtuan. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. At kata Ing buntuk tamu. Ampo king Anak, ampo king Banal Espiritu, antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Apung yatna, panalangin at bendisyun kaniting abu. O Ginu, bendisyunan mu iting abu, a king kapamilatan na paganaka mu, ing ibat kami king alikabuk, at king alikabuk magbalik kami naman. Patawaran mu la ring kasalanan mi, at gawan mu kaming tapat king disiplina ning Kuaresma. Pablasang e mu la buring mabating ding makasalanan, nune mie la kambe ning sinubling mebie Kristo, a mabibie ampong magari, manggaman king alang angga. Panalangin para king Oratio Imperata laban king COVID-19. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka, kaniting mapakumbaba ming lalapit keka, ban manakit kapatawaran ampon bie. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi, aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami, at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at iyatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasikinangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemic king bansa mi. Ipanalangin mi la ring sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meangu na bie. Pagkalam mu kekaming grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miabe-abe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana, pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis, layun tayran na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung keka, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulanan mi, nune bagkus mu keng ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanunuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. Santa Rita ning Cascia. Ipanalangin mu kami. San Agustin. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Santa Monica. Ipanalangin mu kami. Kaniti pung kapagmasusyan, pakiabe tala king kekatamung panalangin ding makatuking intensyones. Pasalamat dari Mayor Teddy and Mrs. February Tumang, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Mr. and Mrs. Angelita David, Diz and Lita David and family. Special intention, Joe and Rose Tolentino and family, Rosario Bondoc, kapayapan pilatan ning Russia and Ukraine, ordained anniversary, Father Raul de los Santos, speedy recovery, Crismel de Alca, Rolly Bayot, Jesus San Luis, Lerna Panganoran, Bel Trinidad, para karing kaladua da ri Domingo Senior, Erlinda, Jose, Domingo Junior, Monsignor Felicito, Cesar, Anita and Agapito, Angel, Rodolfo and Isidra, at ding sablang kaladua king purgatorio. Makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. Potang mititipun la ding adua o atlu, karing busal da atyu ku ngana ning Ginu, antabe ka sa Ginung Jesucristo, kekaming pupuri king banal Kristo, tairan mu ke sa king kekang kayarian, ikang mabie angga king alang angga, O Ginu, O Dios mi, O Emmanuel. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal Espiritu, mantabi kekayu ngan. At keka anti murin. Mayap a gatpanapun pu. Mayap a gatpanapun pu, Among. Kaniti pung bengi bayu lungub ing Kuaresma, kekatang ganakan, kekatang ganakan ing banal nang lupa ning Ginu, a yang mipaslag kekatamu kilub na ning Kuaresma, ing maamu, mapaglunus at maganakan nang lupa ning Ginu, makasadyang mamatawad at tanggap king balang metung kekatamu. Nya ba tang ngeni ing abebeng matampang ganap kaniting kapagmasusyan, sisian tala pa ring nanumang kasalanan a gawa tamu, at anyaran ta pa milunus na kapatawaran ning Ginu. Ika ing banal ding sablang banal, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ikang babie lang kasimparang kapanaligan karetang paimburis king sabla, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ika ing keti pa king yatu mamablas na karing tapat keka, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming atsu banua, yubug mu kami king wangis ning kekang Anak, at pasulungan mu sa ing bie na karing pusu mi. Itugud mu keng patutu king tula ning mayap a balita, king yatung matbud king kapayapan, at mitmu karing e metupad a pangaku. Tagkilan mu sa pusu ring sablang tau king lugud mu, ban ila man mikakalugud la. Iti ngan aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Makiramdam tamu pu king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pedro. Iti ya ing kaligtasan a pinintun dang mitmung kaingatan ding propeta. Ilang minula tungkul kaniting kalam a ipagkalub ning Dios kekayu. Sinuri da ing panaun at paralan ning panyatang na niti, ing Espiritu nang Kristo. Atyu karela ya ing tutuldu kaniting panaun, uling iting Espiritu ya ing pepabalung makapauna karela tungkul king kasakitan a sukat nang dalanan Kristo at ing kaligayan a salisi. Pepabalu ning Dios kareting propeta king ing karelang obra e para king sarili rang kapakanan, nune para kekayu. Pepakilala na iti inyang memagsalita la tungkul karing katutuan a ngeni keko nang dimdam. Ding talapanaral ning mayap a balita, memagsalita la kekayu king kapamilatan ning Espiritu Santong mitutuburan ibat banua. Ila naman ding sinabi kekayu karing mesabing katutuan, ding katutuan a mismung ding anghel pagnasan dang apakitalastasan. Uli nita, migising kayu, magsadya kayu, at ipamisan ing yung lubus ing kapanayan yu king kalam a miyabie kekayu, nung warit mipakilala ne i Jesucristo. Tukian yu ing kaburian ning Dios, e yu paburen mimiral king bie yu reting pamitan ning laman yu kaniting ala ko pang balu, Bagkus, magpakabanal kayu, antimo nung makananu yang banal ing Dios a minaus kekayu. Ing kasulatan mismu sasabian na, "Magpakabanal kayu, uling aku banal ku." Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Pisiag ning Ginu ing keyung tagumpe. Pisiag ning Ginu ing keyang tagumpe. Dalitanan yeng bayung dalit ing Ginu, uli ning makapagmulala nang depatan, king sarili nang kayupayan at kabanalan, ing tagumpe keyang kimtan. Pisiag ning Ginu ing keyang tagumpe. Pisiag ning Ginu ing keyang tagumpe, ing keyang pamagligtas karing bansa. Pepakilala nang tune ing pengaku na king balen ning Israel, e na kelingwan, karela mitmu yang lugud ampong katapatan. Pisiag ning Ginu ing keyang tagumpe. Ing tagumpe ning Dios ikit da ring sablang tau ning yatu. Dalit ka king Ginu, uling masaya ka, o meto yatu. Purian ye kambe ring dalit at kulisak ning tula. Pisiag ning Ginu ing keyang tagumpe. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Alleluia, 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 alleluia. Ing tutupad king amanu nang Kristo, maging ganap ya king lugud king Dios. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, nganang migsalitang Pedro kang Jesus, "Lawan mu, likuan ming sabla at tinuki kami keka." "Wa," nganang Jesus karela, "at sasabian ku keka ini, nung lakwan ne ning ninuman ing pibale-bale na, o kaya ring kapatad nang lalaki, o kapatad nang babai, o kaya i ima na, o i tata na, o kaya ring kayang anak o asikan, king uli ku ampo king uli ning mayap a balita, tanggap yang dinadinalan a ukdu king panaun a iti. Bale, kapatad a lalaki, kapatad a babai, ima, anak, ampon asikan, at pangalupig antimurin. At king panaun a datang, tanggap yang bie alang angga. Dapot dakal la ring ngeni mumuna a maging tauli, at dakal la ring ngeni tauli a maging mumuna." Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun, pasibayu pu. Special ya pin kekatang misa bayu ku lubing Kuaresma, ne? Do, deni pung kapatad tang madre, pegselebran din abak ing piyesta ning Holy Face of Jesus, ya pung lagyu ning congregation da. Dening madre maputi king siping tamu pu. Tatalan king Our Lady of Guadalupe School. At masanting naman, ne, king bispira na ning Kuaresma, ining image a makalto king pisamban tamu, na yang nasa tamu sanang akit tamu king lub ning Kuaresma, ing banal nang lupa ning Ginu, ya sanang aiglon tamu king panaun ning Kuaresma, Sukat e ta mikelyangan, magad lub lumapit king Apung Ginu. A mitmu king pakalulu, lunus, at ganaka kekatamu ngan. Atin ku pung metung a kapatad, metung kung koya. Minsan ikit ke itang tattoo na kening kayang, kening gamat na. Sa tuldik yang makanyan. Metung ya mu, ngeni pala tattoo de reng fraternity group na ini. Nya minsan pung mig-gym ku kanita. Atin kung akaignan, tinyanan makanyan. Nya pekisabian ke, sabi ku, para ko nitang utul ku, ngaku, atin yang tattoo kalupa na ning keka. At asabi ke pu ing lagyu na ning utul ku, mikilala la, miyabe la pin keng karelang grupu, fraternity da. Inyang mag-aral la king FEU, keng fraternity. Nya minsan pu, aku nang kining utul ot mekiabe ya keng fraternity. Pati pa pu ata itang mangubie kung metung pang kapatad, abe la keng fraternity, anyang mag-aral la keng FEU. Atin asabi na kanaku nining utul ku, protection de kanu. Protection de. Uling ata inyang panaun a ita, mga 80s. Neng kating mipapagkursunada kareng mag-aral. Atin lang bubuli. Inya itang pangayabe mi keng metung a fraternity, inya makiabe la. Uling karin la mu mapoprotekta karetang bisang mangursunada karela. Lalu na pu reng kapatad ku, ba-basketball la. Neng ketang panaun a ita, medyu aliwa ing basketball. Nya, balamu, menakit ya i utul kareng fraternity na, ing apisandalan, ing, kumbaga, ligtas ya king ninumang mangursunada kaya, o kaya mamatakut kaya. At siguru pu makanyan ngan, e. Nya pu tang kaya atin kaluluban grupu, uling atin kang asahan ketang grupu. Ne, nanu mang grupung abayanan mu, e ka mu makiabe karin for the sake of makiabe ka. Nune uling atin kang akwa. Atin yang pakinabang ing grupu. Ne. Nya pu tang kaya pu reng aliwang tau, manakit kekatamu, kareng pakiabayan tang grupu, ing agad nang akutang, nanu naman mu nga pala mu keng grupu ngayan? Nanu naman akwa mu keng pamakiabe mu keng grupu ngayan, o keng barkada mu ngayan? Makanyan pu, e. Siyempre, e na ka man makiabe, ala kang akwa. E na ka man makiabe, ala yang pakinabang ing grupu. Agyang pu kareng duwenyu re sectors, deng sectors, mialiwang sectors, antimo manasan. Neng kaya makiabe la keng grupung manasan, uling protection de ita. Ampo pang para karela, bang lang ating abalu tungkul keng pamanasan. O kaya nung farmer la, farmer groups la. Potang ating pisasabian tungkul keng farming, i-avail da. Pakinabang ya karela ing metung a grupu nga ita. At keni pin pu, o ining i Pedro, mengutang ya king Apung Ginu, nung nanung apala ra, ngening mekiabe la kaya. Nanu naman, nanung akwa mi, ngening ikang pekiabayan mi. Kasi pu, aliwa ing gewa ra ri Simon Pedro, ampo reng abe na, likwan ding kabiayan da. Manasan la, dapat ing abayanan dang grupu, grupung manasan. Oneng keni, e ne man manasan ing Apung Ginu, karpintero ya. Ot likwan ding e gana-gana, para tukyan da mu ining sinikat a talataru, a ing lagyu na Jesus. Nya, i Simon Pedro keni, siguru maniguru ya. Nanu nga pala mi king pamanuki mi keka, ngening likwan ming e gana-gana. Ala na king balikan kabiayan kanini, ngana siguru. Nanu nga akwa mi ngening mekiabe ke kaya. At ini pu ing masanting a pekibat na ning Apung Ginu. Ngana, sasabian ku kekayu ini, nung lakwan na ning ninuman ing pibale-bale na, o kaya ring kapatad nang lalaki, o kapatad nang babai, king malagwa salita, likwan ding e gana-gana. Ngana, king uli ku, ampo king uli ning mayap a balita, tanggap yang dinadinalan a ukdu king panaun a iti. So, ibig sabihin, ita pung likwan na, mibalik mas marakal. Makanyan ing paniguru ning Apung Ginu. Nung dakal ka likwan, mas dakal ka tanggapan. Migit pa ketang likwan mu. At ngana, dapot ngana, pangalupig antimurin. Pero pota ing aburi mu itang balik ning kekang likuan. Pero magsadya ka, uling abe ya king malyari keka, ing malupig kayu, ing tuligsan da kayu. Kumbaga, abe ing kasakitan, problema a pwede yung danasan. Pero ita pung tauli yang buri kung sinabi ning Apung Ginu kareni, ngana, at tanggap kayung bie alang angga. O ining reward na ining gugulutan ding e gana-gana para king Apung Ginu. O ining maging bunga na ning pamagsakripisyo ning ninumang lalakwan ning e gana-gana para king Apung Ginu. Balamu pu keni sisiguraduan ning Apung Ginu, detang ninumang tutuki kaya, seserbisyu kaya, e la mipaburen. E la mipaburen. Siyempre, talapag-obra na la, paburen no wari. Talasuyu na la, e no wari siguraduan ing miras itang nanumang pamangailangan da. Aku pin pu, kekaming pari, ini pu ing metung ming gewa, likuan ming e gana-gana. Atatandanan ku pu inyang mag-Thanksgiving Mass kami, first Thanksgiving Mass, ka-ordain ku. Ing pung meg-homily, itang meg-homily keng kekaming Thanksgiving Mass, ing kekaming meging director, i Apung Greg Canlas. Ngana ketang, e ke pu akalingwan pamag-homily. Ngana, o yan, ngana, i Arnie, ngana. Pwede ne meging artista, ampo pang basketball player, ngana. Pero likuan na ing pamag-artista, ngana, o kaya ing pamag-basketball player, ngana. Para sumuyu king Apung Ginu, ngana. So, nung likuan mi pu ita, nanung kapalit na, nanung ibie na ning Apung Ginu kekami? Well, tapat ya pu ing Apung Ginu keng sasabian na. Nung likuan mi la ring pamilya mi, ngeni pu mas marakal ke pamilya. Pilan na ku assignment, merakal la ring pamilya ku, tatang ku, ima ku, kapatad. At nanu pang problema ku, ita pung metung kung dara, Among, ngana, balang ibie ku keka. Kasi pota e mu naman kailangan, ngana. Kasi pu, kanaku, nanu mang kailangan ku kanini? Kilalawen ke pu ing bie ku, nung pari ka, ala ka mang kailangan. Balamu yustu na ngan ning Apung Ginu ing pamangailangan mu. Dapot, ini sasabian na keni, itang pangalupig antimurin, ngana. Bisa ka te ka bisa, malupig ka. Buri sabian, asahan mu ing atin e mu rin matula keka, kekang talasuyu na. Atin mu ring managkas, e mu pu aku. Aranasan ku na pu ing pemarungga da ku abang atsu ku king metung a chapel. At aranasan ku na pu ing penagkasan da ku. Nung bisa ku magpari, nung e ku bisang panagkasan da, e ku magpari. Aranasan ku na naman ing nanumang penyabi rang mangatsura. Pero ini sabian ning Apung Ginu, tutu ing sasabian na keni, uling aku mismu aranasan ku. Kayantabe na ning material blessings a kailangan na ibie na keng talasuyu na. Siguradu itang pangalupig atyu ya. At tandanan ta pu, Simon Pedro, e ya melupig, Petere. Mipaku ya keng krus, makabaligtad. Dapot, aliwa naman pu ing potang magserbisyu ta king Apung Ginu, e ta naman after ketang material blessings. E ta naman mu after ketang marangyang bie. E ta mu after ketang makayatung saya. Nune, ngana pin, our reward is not earthly. Nune, itang afterlife. Iti sabian ning Apung Ginung bie alang angga. Kanaku pu, agyang ala no retang material blessings, atyu ya mu sa ing lagyu kung makasulat king libru ning bie detang milub king kayarian banua. Nya kekatamu ngan pu, ing kekatang asahan a ipagkalub na ning Apung Ginu, kekatamung magnasang sumuyu, magserbisyu kaya. E mu material blessings king bie ngeni, atin kayantabe, pangalupig, ampong kasakitan. Nanu ya migit kening material blessings? Ya pin ing bieng alang angga. Sasadya na kareng sablang talasuyu na. Amen. Ngeni pu kekatamu lang itad king Apung Ginu, ding sabla tang kayadwanan, itamung sablang tatanggapan nang Ginu, ikatula na, ing pangayagum tamu kaya maging talasuyu na. King balang kayadwanan a ilapit tamu kaya, ngatang makibat, Ginu, saupan mu kami. Ginu, saupan mu kami. Para kareng mitagulaling king bie ra king pamanyuyu king Dios, mipamatulan la sana king beluan a manaya karela ing kayablasan a dininan a dukdu at ing bie alang angga, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, saupan mu kami. Para kareng mumugit king gubyernu, e ra sa pagimbutan ing muna la king sablang bage keti king yatu, lalu na king pibandian, ban mikakapanayan lang muna king yatung datang pa, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, saupan mu kami. Para kareng sugapa na kareng drugs at alcohol, king sugal at king bisyu, lakwan da sa iti ban takman da ing kayablasan ning mayap at malinis a pamibiebie keti pa king yatu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, saupan mu kami. Para kekata ngan, makapagpakabanal ta sana king sablang dapat tamu, antimo nung makananu yang banal ing Dios a manaus kekatamu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, saupan mu kami. Ngeni aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. Gisingan mu ke at isadya, O Ginu, ban apamisan ming lubus ing kapanayan mi king kalam a miyabie kekami nung wari't mipakilala ni Jesucristo. Atuken mi sa ing sablang kaburian mu at aiwasan ding bage pamitan ning laman. Makapanatili ke sana king kabanalan angga king kawakasan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Deta pung makasadyang mag-offer, talakad na la. King gamat mi darala mi, a ining kekeng Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban iting kekatamung daun, matanggap ya arapan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapuri at kaligayan ning kayang lagyu, king kekatamung kasaplalan at king mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, ikatula mu sana reting ain ning kekang balayan. Pasulungan mu ke sa king kabanalan, at ibie mu ing aduan ming mitmung kasalpantayanan. Kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka anti murin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin, karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya. King lugud keka ing lelangan ing tau, at inyang mangaintulid yang miparusan, king kekang pakalulu keka yang kinabus, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Kapamilatan na ring anghel at ding sablang koro ning banua, mitmung kapagmulan sasamba arapan mu, ing siwala mi makisanmetung sana king karela, kabang kakanta reng mitmung tula ning dalit ning kekang ligaya, at ngaming kakanta. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios mayupaya. Mipnu ing banua at ing labuad king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami manyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. At binie ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo mebie ya, i Kristo mabie ya, at datang ya pa. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, at i Florentino, kekaming obispo, at ding sablang pari. Ganaka mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenaya king subling mie, lalu na ing talasuyu mung di Among Felicito at Padre Fernando, kambe di Pacifico at Helen, Eduardo at Eliza, at ding aliwa pang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose, a kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, a tinupad king balu mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Mapamintu king mayap a talapangabus, mibug king banal a turu, nga tamu ngening mangangas manalangin. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu. Ika mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabi ya sana kapilan man kekayu. At keka antimu rin. Mikakapatad tamu ngan pu, masia tamu ngan pupugayang kapayapan. Kapayapan kekayu ngan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu Batang Ginu, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Nuan tang makakilala at makasadyang tanggap kaya kaniting banal nang komunyon. Ginu, Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Lumapit na la mu pu ring makasadyang tanggap king Ginu king komunyon. Salamat, Ginu, salamat. Salamat king lugud mu at lingap. Salamat king pakamal mu't pamaningat. Salamat pu, salamat pu. Para king bie a pigkalub mu kekami, pamangan mi aldo-aldo babie mu ngan. Tuknangan mi, malan mi, nanu man ing kailangan mi. Salamat pu, Ginu, salamat pu. Salamat, Ginu, salamat. Salamat king lugud mu at lingap. Salamat king pakamal mu't pamaningat. Salamat pu, salamat pu. Siklaud ta pu, panalangin para sa halalan. Manalangin tayo upang sa papalapit na pambansa at panglokal na halalan ay tunay na maghari ang kalooban ng Diyos na siyang gumagabay sa lahat ng bansa. Sama-sama nating idalangin, iligtas mo kami, Panginoon. Iligtas mo kami, Panginoon. Mula sa pamimilit, pananakot, karahasan at terorismo. Iligtas mo kami, Panginoon. Mula sa panloloko, pagsisinungaling at pagbaluktot sa katotohanan. Iligtas mo kami, Panginoon. Mula sa panunuhol, kasakiman at sabwatan upang makapandaya. Iligtas mo kami, Panginoon. Mula sa kawalang muwang sa panlilinlang at makitid na pananaw. Iligtas mo kami, Panginoon. Mula sa pagbabanta, pananakot, at lapastangang pananalita. Iligtas mo kami, Panginoon. Sama-sama nating idalangin, dinggin mo kami, Panginoon. Dinggin mo kami, Panginoon. Upang ang aming budhi ang siyang gawing tunay na pamantayan. Dinggin mo kami, Panginoon. Upang ang kabutihan ng nakakarami ang aming pinakamataas na layunin. Dinggin mo kami, Panginoon. Upang ang dignidad ng tao ay palagi ang igalang. Dinggin mo kami, Panginoon. Upang ang kapuspalad at mahihina ay pagkukulan ng higit na pansin. Dinggin mo kami, Panginoon. Upang ang pangangalaga sa kalikasan ay hindi pagwalang bahala. Dinggin mu kami, Panginoon. Upang ang pagkakaisa ay magbigay daan sa landas ng kapayapaan at kaunlaran. Dinggin mu kami, Panginoon. Upang ang banal na pagkatakot sa Diyos at pag-ibig sa kapwa ang maging gabay ng mga nagnanais manungkulan sa pamahalaan. Dinggin mu kami, Panginoon. Manalangin tayo. Pastol ng aming kaluluwa at tagapagligtas ng sanlibutan, ang politika ay iyong kaloob sa amin, isang paanyaya upang maglingkod sa iba at lumago sa kabanalan. Gabayan mo ang politika sa aming bansa, katulad ng paggabay mo sa amin. Nawa ang aming politikal na pakikilahok para sa mga botante at kandidato ay magdulot ng kaluwalhatian sa iyong mahal na ngalan at matulungan din kaming yumabong sa kabutihan ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, babayu mu kami karing kekang sakramento. Sapan mu ke sanang pasalamat keka, kapamilatan ning pamibie-bie mi king tapat a pamanyuyu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Paganaka mu pu ne reng atlu tamung misa bukas king Miyerkules de Ceniza, 6:30 in the morning, 12 noon, ampo pung 6 PM. Ing Ginu mantabi kekayu. Keka anti murin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ume tana ngeni, luguran taya ing Dios at ing kapara tamung tau. Salamat king Dios. King Dios. Dakal pung salamat at beng ning Dios kekayu ngan pu. Miras na ubi ning yagan, ing pamikawani tangan, bendisyun ning Dios lawit nuan, kekatayang babakalan. Amanu na pakamalan, amanung babie kasalan, usal ning karalumduman, ya ing kekang paniwalan.